Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennanniunneq pissanganartoq malinnaaffigalugu maanna nangittussanngorparput. Muminneranni meeqqat SAK-rmiuaqqat arsartut aamma inequtsitsilaavissorput. Muminnissaq sioqqullugu IT-79-imiit Hans Ole Kleist isertitsisuuvoq. Young Guns Futsal isertitsingajavittaraluarpoq. Taamaattoq Malik Mikaelsen arsarluaqimmat suli maannamut arsaq isertinnagu. Aamma muminnissaq qanillilluinnartoq. Malik Mikaelsen isertitsigajalluinnaqqissaarpoq. Målip napasuata sannerutaatalu katiganerat eqquinnarlugu. Aamma dommerit oqaluutikasiminik ajortuarunarput. Aap. Malik Davidsen takanna piareeriartorpoq. Jørgen Kreutzmann, IT-79-imiit arsamik aallartitsisalluni piareersimavoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Nukapia Broberg. Periarfissarsiorpoq. Aajuna målisaarpiannguanniit Milan Kreutzmann. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluataartorujussuugaluarpoq. Tassa Nukapiap nissuni illugiisillugit isimmitsissutigisinnaasaramigit taamaattoq saamik sakkortunarinerullugu uani sillimmanngitsoortitillualaavissoraluarpoq. Mathias Mikaelsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Christian Nielsen Petersen. IT-79-imi maanna isersimaqataavoq. Aajuna periarfissarsinngujulaaraluarpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Arsartuarsimannginnami. Titarnermiittussaagami. Sangorlu. Angitinnguaq aajunalu. Aamma. Salik Sørensen isertitseriarluaraluarpoq. Målimiittuusoq Angitinnguaq Abelsen. Assiilluarpoq aamma una isigajarluinnaqqeqqissaarpoq. Målit. Arsarluarpoq Angitinnguaq. Målit napasuat tagialaaramiulli una. Malik Mikaelsen siuaqataaleraluarmat. Mathias Mikaelsen misiliigaluarpoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Nuka Pia Broberg. Milan Kreutzmann. Sinaaniit aamma Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Mathias Mikaelsen. Takanna piareersarpoq. Teqeqquaniit Young Guns Futsal aallartitsissapput. Kent Jeremiassen takanna piareerpoq. Mål napasui iluarseqqaalaarlu. Iluatsitsinngitsoolaaqattaarnerit kisimik apeqqutaaginnarput. Suu. Isertitsinnginneranut Young Gunsermiut. Ilataannguaq Mørch. Arsamik aallaruseriarnissamut periarfissarsileraluartoq nusunneqarpoq. Katersuussimapput taakku måleqqaani. Mikael Thyssen. Aputsiaq Andersen maanna aamma isersimaqataavoq. Aiko Nielsen. Mikael Thyssen. Siulliuniinnerminni nalaatsortumik imminnut eqqorput. Suu. Takannalu Niklas Sommer nalavoq. Qujanartumilli annertunerusumik ajoqusersimanngilaq. Malik Mikaelsen piareerpoq. Arsaq attorneqanngimmat isertitsinertut naatsorsuunneqassanngilaq. Nalunaaqutarsuaq. Aputsiaq Andersen, qanormita iliorniassava. Mikael Thyssen. Aiko Nielsen. Imminnut paatsooqatigiipput. Tassa piariinngitsuugallannermi isertitsineq pisoq maannamut uani unamminermi nikingassutaavoq. Hans Ole Kleistip isertitaa. Suu, aamma aana. Marco Lynge. Aamma teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Niklas Sommer. Hans Ole Kleistimut. Mikael Thyssen. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Kiagussaqaammi tamaviaaqigamik. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Mika J. Thyssen. Aiko Nielsenimut. Mika aamma ilungersullaqqigami tamarmimmi. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Aajuna minutsit sisamat siulliit taavaana qaangiutilereikatattut. Hans Ole Kleist. Arsaq sinaatigut anivoq. Assorujussuaq qasusuippoq Mika J. Thyssen. Arpaffik annertoorujussuaq. Suu. Unamminerni Tulleriin. Naammassisaqattaarpaa. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann, periarfissarsiorpoq aajuna Alex Johansen. Assa. Imaluunniit Christian Nielsen Petersen, periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Angutinnguangaasik tarsarluaqaaq. Arsaq tigulluanngitsoorpaa Mika J. Thyssenip. Teqeqqumik. Arsarluarnerpaaq Young Guns Futsalimeersuussappat Mika piukkunnaq. Mikalu Aputsiarlu. Suu. Piukkunnarpoq. Nuka Pia Broberg. Salik Sørensen. Heiko Nielsen. Ilataannguaq Mørchip qaangerlualaavippaa. Sinaaniit. Nateq aallartertinniaqqaarpat. Tamarmik sukataaqigamimmi oqaatsit siulliunniit taama sukataaleruttorfinni anisinneqarsinnaasarput. Pingaartigut taakku dommerip sammitinneqartarput. Heiko Nielsen, Nuka Pia Broberg isertitseriaraluarpoq. Ilataannguaq Mørch. Minutsit kingulliit IT-79 illersorfimmiingaatsiarpoq. Marlussoriarlutik periarfissanik annertuunik Young Guns Futsalip måli qaninnguarluaqattaaleraluarlugit. Tassa uppittoqarnerit tamaasa aallarteqqaalaartartussaassagunarpoq massakkut. Suu. Kakkaammi naligiipput. Piariinngitsuugallannermi måli isertoq taamaallaat nikingassutaalluni. Tamarmillu periarfissarsioqattaarlutik isertitsinissaminnut. Iluatsinngilaaginnartartunik. Arsaq nalorninartumut piallattorlu. Kamaviaassutaasarpoq. Una frisparkiusutut nalorneqarpoq. Arsarfiup sina ungaserujussuarnagu. Mathias Mikaelsen periarfissarsiorpoq. Jens Jeremiassenimut. Måli taama uniorujussuanngilai. Marco Lynge qanormita. Nali Nuka Pia Brobergip siulliuffigivaa. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen. Hans Ole Kleist. Nuka Pia ullumikkut aamma assut arsarluarpoq. IT-79-imi sivisungaatsiartumik Hans Ole Kleist isersimasarpoq. Aana iserteriarsinnaavaa. Målissaanni aamma Niklas Sommer tamatuminnga periarfissingajavillugu. Milan Kreutzmann, sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit 13-it amigaataapput. Dommeri eqqartorsimagunarpaa 5 meteri. Aap. Centimeterialunnguit ilaanni apeqqutaasarlutik. Sillimaffiginngitsoorsinnaasaat toqqammik tunigaluarpat. Hans Ole Kleist. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Ilaanni aamma assut ilungersorpoq illersuinniarnermi. Aamma. Taamaalilluni tunioraanneq ajutoortippat. Kent Jeremiassen, Heiko Nielsen. Sukkasuumik saassussininnguutissanerluni eqqissiimiallalaaginnarallarput. Målimimmi ataatsimik siuaqqapput. Hans Ole Kleist. Aajuna Marco Lynge periarfissarsivoq. Angutinnguaq Abelsen. Arsarluaqaaq aamma. IT-79 ataatsimik amerlanerusunik isertitsisimasinnaanerigaluanut pinngitsoortitsivoq assut. Suu. Aajuna. Ala. Periarfissaq. Malik Mikaelsen. Isumaqatiginngilaa mianersoqqussummik tunineqarnini. Kiami isumaqatigisarami ukaat. Uani unammisat iluatsitsinngitsoortillugit imaluunniit isertitsinerup kingorna unammisanut toqqaannaq isigaluni nilliaffiginninneq taanna. Suu. Kinguneqartinneqallattaavoq. Aamma timersortartorpalaannginnami. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Angutivik Fleischer misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorniartariaqaramik Young Guns Futsal IT-79 Parsima aallartitsiniarnerani naaperiaajaaqattaarput. Minutsit 12 innulaarlugit piffissarivaat angummateriarnissaminnut. Mika J. Thyssen. Tassa tamaviallaqqit. Joo. Aputsiaq Andersen. Johan Kreutzmann aamma illersuillaqqittarpoq. Aana arsaq tallimik attorneqarpoq, taamaattumik IT-79-ip måliissasaannguanniit. Nilleqattaaq. Måliissasaannguanniit IT-79 arsamik aallartitsineqarpoq. Sinaaniit paarlatsissamaatigut akornanniit dommerit tungaannut oqaasertaliisarnerit taakku. Suu. Mianersuutassaapput, taamaattumik aamma Marco Lynge IT-79-iminngaanneersoq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paarlatsissamaatini nakkutilliiqataasup Peter Davidsen Hardenbergip ilani eqqissisilaagallarpai. Mika J. Thyssen. Aamma tukkiartornermi tassa ippassaani ikusimmigut annernikuugami. Suu. Malunnarpoq taanna tussutiginaveersaarlugu pisartoq orlutinneqaraangami. Taamaattoq ullumikkut nipputtartulerlugu ikusini sukarusersimanngilaa, ippassaq taamatut atortoqarluni arsarami. Aiko Nielsen. Marco Lyngemit arsaarneqarpoq. Jens Frederik Olsen. Hans Ole Kleist. Takkaak. Angutinnguaq Abelsen assorujussuaq periataarluarpoq. Iserteriagaq ajoquteqanngivikkaluarpoq. Sukkaq. Peqqutaatsiartorujussuuvoq annertunerusumik kinguarsimannginnamik. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Aamma una. Aamma. Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Angutinnguaq Abelsen suli isertitserfigineqaqqikkusunngilaq. Niklas Sommer periarfissarsivoq. Isertingajavikkaluarpaa. Young Guns Futsal IT-79-ip måliinut qaninnguaqattaareersoq. Minutsit marlussuit kingulliit IT-79 Young Guns Futsalip måliinut qaninngoortunngorpoq. Marco Lynge. Niklas Sommer. Marco Lynge. Hans Ole Kleist. Mika J. Thyssen. Siumut tunniuteriarniakkani iluatsinngilaa. Semifinale tamaviaarnartoq aqqusaareerlugit bronzennanniunneq taama naligiiffiutigisoq. Taama sukataartigaluni immikkoortup aappaani tamaanga killinnermik taama qasukkaamisimannginneq aatsaat pisinnaavoq qasujaallusarluarsimanikku. Suu. Tassa qasujaapput. Jens Frederik Olsen, Hans Ole Kleist. Periarfissarsingajavippoq. Malik Mikaelsen. Arsaq eqqorluarpallaannginnami quaangajakkami isimmilernerani. Dommeri kisitsimmata arsaq siumoorniapallaammarpaa. Suu. Isumannaannermut. Salik Sørensen. Periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Futsalimik nuannersumik uku unammisut takutitsipput. Jørgen Kreutzmann. Maanna Christian Nielsen Petersen isersimaqataavoq. Periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann qanormita iliorniassava. Minutsit arfineq-pingasut amigaataalerput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Noori Saarpiannguanni periarfissarsilluartoqaraluarpoq. Angutinnguaq Abelsen. Young Guns Futsalip qutsavigisariaqarpaa maanga killinnermi ataasiinnarmik maannamut isertitsiffigineqaramik. Nuka Pia Broberg sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Paarlatsissamaatit ilaat IT-79-ip paarlatsissamaataani issiaannarsinnaajunnaapajaaqapput takanna. Aamma pissanganaqaat. Mathias Mikaelsen. Nuka Pia Brobergimut. Nuka Pia Broberg isertitseriarpoq, Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq kisianni siaarnermini annerpoq. Kisianni ikiortinneqarnissaminik noqqaanani. Kakkaak aamma Isuariarluaqqaaq aamma. Suu. Milan Kreutzmann. Aqqaneq periarfissarsitingajavippoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Piffissaq suli sivisuvoq. Målimik ataasiinnarmik siuaqqanermi, bronzennanniunnermi. Tassa. Taamaaliorsinnaasut kampi asoriartulereersoq. Qasusuik. Ajornaqaat. Jørgen Kreutzmann. Christian Nielsen Petersen. Periarfissarsiorpoq. Nuka Pia Brobergilli arsaarpaa. Sofus Poulsen. Nuka Pia Broberg. Nå, paatsooqatigiilaarpoq. Minutsit arfinillit sekundit 25. Unammineq taama naligiiffiutigisoq. IT-79 isertitseqqissinnaaguni taanna eqqissiallaatigisinnaagaa kisianni eqqissivallaarnaveersaartariaqarpoq Young Guns Futsal taama målip tungaanut allarussiniarlutik ilungersortigisut. Suu. Marco Lynge. Teqeqquaniit. IT-79 arsamik aallartitsissapput. Marco piuminarpallaamik annaavoq. Minutsit arfiniliivinnarput. Niklas Sommer isertitseriarnissamut inissaqarpoq. Angutinnguaq Abelsen arsaartinnaveersaartariaqarpoq. Kajukaapallalaarpoq. Suu. Uteqqipallak. Nuka Pia Broberg. Qanormita iliorniassava. Minutsit tallimat sekundit 22 amigaataapput. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Ilataannguaq Mørch, Niklas Sommer. Hans Ole Kleist, qanormita iliorniassava, isimmereernissaanut inissaqannguugaluarpoq. Niuia akulloqqullugit ingerlariaqqikkaluarpoq. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Qanormita una kinguneqassava, illuamik saariaataa, periarfissarsitingajavippoq imminut Jens Frederik Olsen. Young Guns Futsal IT-79-ip måliinut qanillinngujoqattaareersoq. Maanna team timeout, Young Guns Futsalikkunnit piumasarineqarpoq, atu tusarnaaqataanialaariarta. To mål under 3 minutter sidst. Tro på det. Klar. 2,5 minut tungaanut. Qassinik misileqqilaartigit. Ajussappan overtime. Ai. Qali. Suli. Sikkiuloortumassapput. Sitsernerussaaginnartaa mand-mand, qasseriinassuup mand-mand. Sus unguseriarluta. Ila. Qali 4,5 minut. Suli. Suli. Ama. Ama. Tassa taanna arsaarsiniaaneq unammineq aallartimmalli qasukkaamisinnaveersaaqqissaartariaqarlugu arsaqatiminut Aiko Nielsen eqqaasitsissuteqarpoq. Taanna naammanngippat aatsaat målimiittuusoq siuaqataatillugu Suu. Misiliiniarput. Piffissanngorumaarami isertitsinialissaguni målimiittut siuartinnissaa. Kisianni uatsilaarpat. Aammami IT-79-ip måli qaninngooqattaaraluaqaat. Suu. Seqalunniimmiunut meteriusarput amigaataasoq arsaq pisinngilaaginnarnerani. Heiko Nielsen. Tunuani tajanneqarpasikkaluarpoq una akinniaaneruvoq mianersoqqussummillu nittaaviinninnaq kinguneqartussaalluni. Takanna aamma UMA-sip isigisatta tuungataani aajuna. Aana. Tunuaniit ajakkamiuk. Tunuani ajagaatsiaraluarpaa. Suu. Frisparkilassiulleq. Unali akiniaanerulluni apeqqutaavoq taava sungaartuussava imaluunniit suna. Suu. Kisianni siulleq frisparki takunngitsooruniuk imaluunniit sikkanngitsooruniuk appassaatiginnavianngilaq. Aap. Taamaammat naallineq taanna mianersoqqussummik aamma naleqartussaassagaluarpoq. Dommerit imminnut qanillinngikkaluarlutik oqaluutimikkut oqaluuppasipput. Kisianni aamma aggersaasoqanngilaq kinguneqartitsinermik una pisoqarfiulerpasinngilaq. Suu. Taama ulorianarpasitsigigaluartoq. Minutsit sisamat sekundillu qulit sinnerupput. Young Guns angummatissanerluni uanga frisparkimik. Mika J. Thyssen toqqaannaq isertitseriarsinnaavoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Aamma teqeqquaniit aallartitsissapput. IT-ni ukunani massakkut isersimasuni isersimaqataasartoq. Ukununnga isersimasunut qulutannguaq. Aap. Assut amigaataavoq. Anisimammersorpoq. Dommerinut sunniiniarneq ingerlajuarsinnarpoq. Minutsit sisamaajunnaarput. 4-1. Frisparkit. Niklas Sommer. Mutivik Fleischer. Ilataannguaq Mørch. Sikup. Sekundit ingerlarusaarnissaat IT-79-ip unamminerup maani killinnerani soqutigisarisinnaavaa. Aana periarfissarsilerpoq Aku Nielsen. Aamma Malik Mikaelsen sassarterluarpoq. Periarfissarujussuaq. Unammineq ingerlaqqippoq. Mika Thyssen anersaartulaareerluni maanna isersimaqqilerpoq. Hans Ole Kleist, qanormita iliorniassava. Uanili Kent Jeremiassenip akornuserluarpaa. Minutsit pingasuujunnaarput. Sulili Young Guns Futsal angumersisinnaavoq. Unamminerup tamaat killinnerani aamma IT-79 isertitani aappersinnaaguniuk iluaqutigissaqaa. Qasulerneq takkutilernerluni. Suu. Kisianni tupinnaqaaq unammineq naligiiffiusorujussuaq. Taama sukataartigalutik taama sivissiisumik isersimasaqattaarlutik. Taamersuaq ingerlarsuinnavissinnaammat. Jørgen Kreutzmann eqeersimaarluarallartilluni qeqqanut Nuugaq apuutinngitsoortippaa. Mika J. Thyssen. Kent Jeremiassen. Nikerarluaqattaaraluarput. Suu. Young Gunsermiut. Jørgen Kreutzmann. Sakkortunaarlu. Christian Nielsen Petersen. Inuusuttuarartaat. Unammineq taama pingaaruteqartigisoq isersimaqataavoq. Aarimmi Young Guns aalajangerpoq målmandi massakkut siuartillugu. Angutinnguaq Abelsen. Taakku siuani. Tassa minutsit marluinnaaramik. Qanoq ammaaniassappat. Aputsiaq Andersen. Teqeqquaniit. Arsamik aallartitsissapput. Målit. Ala. Uniorujussuanngilaat. Kingusinaalaarluni nuigami Angutinnguaq. Minutsit ataaseq sekundit 22. Suli IT-p qulakkiinngilaa. Naamik. Aamma siumut. Illoorsaassuseqataalerpoq målmandi. Aputsiaq Andersen. Kent Jeremiassen. Teqeqquaniit Young Guns Futsal. Arsamik aallartitsissapput. Minutsit ataaseq sekundillu arfineq-marluk amigaataapput. Mathias Mikaelsen. IT-p iluatsilernerpaa. Aajuna. Aana, oo. Angutinnguaq Abelsen periarfissarsilluaraluarpoq. Periarfissaq. Sekundit 49 suli amigaataapput. Young Guns Futsal. Tunioraatirusaarniaannassanerluni. Jørgen Kreutzmann. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput, sekundit 39 amigaataapput. Målmandi siuaqqippoq. Sinaaniit sekundit 33 piffissaraluit Young Guns Futsal arsamik aallartitsipput. Ken Jeremiassen, Aputsiaq Andersen, Mathias Mikaelsen, aajuna periarfissarsingajavikkaluarput, Malik Mikaelsen isertitseriarpoq. Sekundit 17 amigaataapput. Mål nalaaraluarpaa qulaatiinnerami. Suu. Målit saannut tappavunga tunniutiinnartariaqassavaat piffissaq taamaasereermat. Sinaaniit sekundit 10 suli angumersisoqarsinnaavoq. Nuka Pia Broberg. Una saamia. Sekundit tallimat. Tallimat. Isertitsippoq. Assa. Mathias Mikaelsen isertitsisoralugu. Takkaak. Sekundi ataaseq. Sekundi ataasiinnanngortoq. Naligiikkallarlutik isertitsipput. Tassa minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuineq qaqqusaartussanngorpasipparput. Arsaq arlaata kaaminniariaraa sakkortoorujussuarmik iserteriarlugu iluatsinngippagu piffissaq amigarpoq isertitseriarfissutigissallugu. Unammineq sivitsorneqartussanngorpoq. Assa. Pikkunaq. Unammineq tullissaa kinguartittariaqarpoq taamaalilluni. Suu, nalunaaqutaq sisamanut bronzennanniunnermi finalemi Nagdlunguaq aamma B-67 unammisussaammat. Taava takussavarput qanoq pilertortigisumik aallartitsiniarnersut. Dommeri ussersorfigilaarlugu takussavarput qanoq sivisutigissanersoq. Dommerit nakkutilleeqataasut akornanni inissinneqalaallassaaq qanoq pilertortigisumik unammineq aallartinneqassanersoq. Aamma makitsisoqaqqaassaaq kikkut aallartitseqqaassanersut. Suu. Nalinginnaasumik 5 minutsimik pausertarunarpoq. Minutsit tallimat uninngaqqaalaarallassapput bronzennanniuttut IT-79 aamma Young Guns Futsal. Nuanneq. Ajornaqaat. IT-79-ip isertitaa muminnissaq sioqqullugu. Hans Ole Kleistip isertippaa. Sekundit marlussuit taamaallaat amigaataaginnalersut. Young Guns Futsalimiit Mathias Mikaelsen isertitsivoq. Minutsit tallimat marloriarlugit unammereernermi naligiiginnartoqassappat straffit tallimat aallartissutigalugit isertitseriaqattaartoqassaaq, takussavarput tamanna pisariaqalerumaarnersoq. Taava aamma makitsisoqaqqaarumaarpoq kikkut arsamik aallartitseqqaassanersut. Una sivitsuinerummat soorluuna toqqaqqajaaneqarnerussasoq makitsinermi aalajangiisussanngortumik arsamik tigummeqqaarnissaq. Tassami apeqqutaavoq unammineq aamma qanoq isiginerlugu. Suu. Nalunaaqutarsuaq sammillugu asoorusunnerlutik. Aap. Suu, tassa Young Guns Futsalip nalunaaqutarsuaq tununngallugu una. Suu. Mumereernermi arsarneq pivoq. Immaqa taamaammat eqqissisimassutigivaat aamma. Suu. Kingusinaalersoriarlugit Mathias Mikaelsenip arsaq isimmilluataaqaa. Kisianni målimiittuusutillugit Malik Mikaelsen Taavalu Angutinnguaq Abelsen. Tamaasa nersualaartariaqarpagut unamminerup taama pissanganartigineranut pissutaaqataalluinnarmata takutitsilluaqaat tamarmik. Taavalu apalassimasut qasujassutsimik assut takutitsipput. Naligiiffiulluni timikkut unammisaqattaarfiulluni pisoq. Taamatut ingerlassinnaammassuk. Taava frisparkit eqqarsaatigalugit asoornissaq sioqqullugu sisamanik Young Guns Futsal frisparkertitsivoq. Suu, ataasinnaavoq IT-p frisparkilia. Kisianni eqqaamanngikkigaana sivitsuinermut nungusarneqartarnersut imaluunniit ataannassanersut. Ataannassasoraakka. Aap. Taanna. Qulakkeerlaarlugu. Tassa dommerinut apeqqutigipallakkatsigu frisparkit sisamaasut nungusarneqassanngillat. Suu. Uani arsarluarnerpaamik toqqaassagutta aamma kukkuneruallaarnavianngilaq, målmandit arlaat toqqarneqaraluarput. Suu, kinarliugaluarpalluunniit. Suu. Taakku tamarmik. Illugiinnaq toqqaasoqarsinnaappat tamaasa tunerusunnaraluarpulluunniit. Taamaappoq. Makitseqqittoqassaaq. Aap, makitseqqittoqarpasippoq. Suu. Qulakkiinngujuuleruttorlugu IT-79 piffissap naammassinissaanut taama piffissaq sivikitsigilereersoq målerfigitinneq. Eqqarsartaatsikkut qanormita atussavaat? Suu. Nalinginnaasumik unammineq aallarteqqaaraangat aallarteqqaartartut isersimanngillat. Tamatta aappaa isersimaqqaarput. Kikkut piareeqqasutut minutsit tallimat marloriarlugit aallartilerneranni isiginersut aamma sungiusaasut nalilerniagassaasut ilagivaat kikkut maanna sivitsuinerup aallartinnerani isersimaqqaassanersut. Mathias Mikaelsen periarfissarsiorpoq. Nuka Pia Broberg. Isuanittorajutsinikkunikku. Niuia kulloqqullugit aqqutissarsingajaavippoq. Hans Ole Kleist. Sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minik Mikaelsen. Hans Ole Kleist. Sakkortuumik isertitseriarpoq, Angutinnguaq Abelsen periataarluarpoq. Arsap ingerlaarfia aamma nikiallakkami. Suu. Assersuisut ilaata eqqornerata kingorna. Niklas Sommer. Hans Ole Kleist. Jens Frederik Olsen. Periarfissarsingajavippaa. Nateq aallartinneqalaarallassaaq. Mathias Mikaelsen. Illuanut saariaataa misiliigaluarpoq. Marco Lynge. Tunniuteriakkali iluatsinnagu. Kukkuluttornerit illuinni qiimmassaatigisorujussuuaat akeqqanik. Nilliarujussuaqattaarlutik taamarsuaq. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist. Jens Frederik Olsenimut. Marco Lynge. Niklas Sommer. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. IT-79 isertitsivoq Hans Ole Kleist sakkortoqisumik isertitsisoralugu. Muminnissaq sioqqullugu. Aajuna. Young Guns misilereerpaat kinguaaqqallutik qaqeqqissinnaapput. Mika J. Thyssen. Mathias Mikaelsen. Heiko Nielsen. Nuka Pia Broberg. Mika J. Thyssen. Nuka Pia Brobergimut. Minutsit marluk sekundit 39 amigaataapput sivitsuinermi muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Malik Andersen. Aajuna Aiko Nielsen isertitsinissaminut periarfissarsillualeraluarpoq Malik Mikaelsen. Aamma arsarluaqaaq. Mika J. Thyssen. Qanormita iliorniassua. Jørgen Kreutzmann. Assersuillartappoq aamma. Ilimaginngilara uani immikkoortoq siullermik Young Guns målmandia saassussaqataassasoq immaqa immikkoortup aappaani. Ilassutip immikkoortup aappaani. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq Christian Nielsen Petersen. Salik Sørensen. Joo, tassa arsarnini iluatsiffeqartiginngilaa massakkut. Annaallattaaqattaarpaa. Niklas Sommer. Aamma ukua tulliuttut kissassernissamut piffissaqarluartinneqartussaagamik, taamaammat ugguuna isiginnaarutip allagartaatigut aamma ilisimatitsissutigiumaarparput Danne Qassi finale aallartikkumaarnersoq. Suu. Minnerpaamik halv time paanimi kissassertussaapput. Aiko Nielsen. Periarfissarsiorniarnertik iluatsinngilaat. Minutsi ataaseq sekundillu 11 amigaataapput. Marco Lynge. Takanna piareerpoq. Aajuna Hans Ole Kleist. Periarfissarsitikkaluarpaa Jens Frederik Olsen. Mika J. Thyssen. Isertitsivoq. Unammisut naligiikkallalerput tamarmik marloraarlutik. Illuani isertitsinngitsuulaarneq, illuani isertitsineq pikkunaqassarneq. Sekundit 47 amigaataapput suitsuinermi muminnissarsioqqullugu arsarneranni. Aputsiaq Andersen. Angutilik Fleischer. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Sekundit 29. Arsaq ulorianartumik piipallaannarpaa. Niklas Sommerip, Mika J. Thyssen. Aamma arsarluaqigami isertitsinersuusunut ilaavoq Mika J. Thyssen. Una dommerip aalajangiinera IT-79-imeersut isumaqatiginngitsorujussuugaat arsap siulliuniuffigineraniinneruppasikkaluarami. Takanna Young Guns Futsalikkut oqaloqatigiipput sekundit arfineq-pingasut. Sekundit marluk-pingasuinnanngorneranni angumersisinnaagunik aamma immaqa angumersisinnaassapput. Taamaappoq. Nuka Apia Brobergip saamia soorlu uani pisariaqartissagaat. Pissanganaq qanoq aalajangernersut. Soorlumi. Aputsiaq Andersen. Isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli sekundit arfineq-marluk. Aamma angumersissutaasinnaapput illuatungaani. Sekundit sisamat. Aamma illuatungaani målinut, måleqqaannut pisiniartariaqassavaat sekundit marluk. Sekundiunngitsoq. Suu. Tassalu sivitsuinermi minutsit tallimat siulliit ingerlareerput. Tamarmik ataaseraarput. Ingerlaannaq mumikkiartussapput aallarteqqillutillu. Allan. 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 Allanni. Allan. Allan. Allanni. Allan. Tassa frisparkertitsinerit nalunaaqutarsuarmi allassimasut aamma dommerit allattuivianni allassimasut nungusarneqassanngillat aamma maanna minutsit tallimat kingulliit aallartilerneranni uani sivitsuinermi. Taamaattumik Young Guns Futsal suli sisamariarluni frisparkertitsinikuuvoq. IT-79 marloriarluni frisparkertitsinikuulluni. Tassa piariipallattariaqalissapput. Tamarmik takutereerpaat sivitsuinermi isertitsisinnaallutik. Takussavarput sivitsuinerup naggataani minutsini tallimani aamma tamanna angusinnaajumaarneraat. Salik Sørensen. Ilataannguaq Mørkimut, Salik Sørensen periarfissarsingajaluarpoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Nuka Pia Broberg. Siumut tunniussinermini iluatsitsinngilaq. Jørgen Kreutzmann misiliigaluarpoq. Maloqatiginngitsuulaarneq målmandimut ineeqqummi uterteriaannaagaluarlugu. Sinaaninngaanniit Young Guns periarfissarsiulissaq. Nuka Piap saamimminik. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Salik Sørensen periarfissarsingajaleraluarpoq. Nuka Pia Broberg. Iliminilli tunisaqarani. Upperinngitsuulaarunarpaa. Unamminerup tamaat killinnerani immaqa sungiusaasuussut aamma eqqarsaatigigumisaalereersimassagaat, kikkut tallimat straffertussatut eqqarsaataalissapput. Aallartitsinniit isumannaareerpaa tamaanga killissagaluarunik kisitsisilersorissavaat. Marco Lynge. Kingumut Niklas Sommerimut tunniullugu. Arsaq ilaamut attuummat sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. IT-miut massakkut ilungersuutigilaarpaa ingerlaniarnertik, illuatungaani Young Guns ingerlalluarluni pivoq, imaluunniit saassussilluaqattaaleraluarpoq. Aiko Nielsen. Imminut aamma sullilluaqigamik arsaqanngitsortai. Uagut meeqqarluinnarneqarpoq Aiko Nielsenip aqqutissarsileraluarnerani Jens Frederik Olsen. Marco Lynge. Hans Ole Kleist tassa sakkortoqisumik isimmissilluni marloraartuummat unamminerup tamaat killinnerani Young Guns Futsalip inissarsineersaaqqissaartariaqarpaa. Suu. Sakkortoqigami qaninnagu allaat sakkortoorujussuarmik isertissinnaallugu. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Tunuaniittut naleqarsimaanngitsuulaarunik pisaritissappat. Sinaaniit Mathias Mikaelsen. Tamatumuuna. Piffissaliunneqartup siulliup naammassilivinnerani sekundit pingasut marluk taamaallaat kinguleruttut isertitsisuusup aatsaaginnaq isimmikkaluarpaa. Hans Ole Kleist. Eqqortinni assigiinnginnamik attuinerlu. Aamma unammineq taama naligiiffiutigisoq. Unammineq ingerlaqqereersoq dommerinut samminiarneq pakasarneqarnermut kinguneqaannariaavoq. Mika J. Thyssen uanili inissippallaarnagu. Minutsit marluk sekundit 16-it amigaataapput. Straffeqattaartunik una takuleqilersugut. Suli. Unamminerup tamaat killinnerani. Nusuppaa aana. Isertitsiffigineqarneq ukununnga illuginnut tamanut annernartussaavoq. Imminnut assammereerput Mathias Mikaelsen aamma Jens Frederik Olsen. Hans Ole Kleist. Michael Nielsenimit siulliuffigineqarpoq. Jens Frederik Olsen. Iserteriarnissaanut inissarsingajavikkaluarpoq Niklas Sommer. Sunaana. Paasiuminaatsikkaluarpaat teqeqquaniit aallartitsisussatut. Itsermi utereersut. Suu. Ilimasunngingaarami taama pisoqarnissaanut. Takunngisatsinni takusimassapput attuinermik. Aana. Niklas Sommer. Aputsiaq Andersenimut. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Mika J. Thyssen. Takanna piareerpoq. Aiko Nielsen. Arsaq tallimik attorneqarsimasoq Young Guns Futsalimeersut ussersoraluarput. Aputsiaq Andersen. Arlaannik eqqumiilluinnaqqissaartumik arsarneq inerneqassamaarunarpoq. Aikukkut Jens Frederikillu. Inissaqarniullutik nukkersoramik. Avaasin. Jens Frederik. Ikani illuatungaani aamma taamatut inissaqarniunnermi dommerimit oqaluunneqaqqammisoq. Taama pineqarpoq. Taava soorlu tamarmik assigiimmik imminnut pisimagunik tamarmik aggersarneqarmata taanna. Suu. Aalajangiineq qanoq nassuiaatissaqarsimanerpoq. Suu. Aputsiaq Andersen piareerpoq. Erik Mikkelsen. Minutsi ataaseq sekundillu 15-it amigaataapput. Mika J. Thyssen. Heiko Nielsen. Arsap siumut ingerlanniarnerani arsaartinnaveersaarnissaq mianersuutassaasiit ilaat Jens Frederik Olsen periarfissarsilluaraluarpoq. Arsaq målmandit. Aalajangissavaa. Sekundit 35 amigaataapput. Aamma. Kim Jeremiassen. Ala. Isertinngeqqalaarlugu sekundit 31. Suli tamarmik isertitsinissaq angumerisinnaavaat. Sekundit 30. Young Guns Futsal arsamik aallartitsisussanngortinneqarput, sekundit 24 amigaataapput. Suli tamarmik angumersisinnaapput isertitseqqinnissamut. Nuka Pia Broberg. Mika J. Thyssen. Periarfissarsiorniaraluarpoq. Kisiannili aamma Christian Nielsen Petersen. Arsamik illersuilluarpoq. Sekundit 10 amigaataapput. Taamak målmandiitsisunut straffeqattaartunik isiginnaarniarutta taama nuannertorujussuussaq. Sekundit pingasut sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Kleist isertipallappaat. Ilummut arsap aallartinnerani nangitasserniariaannaavaat. Tassami tupinnaqaaq. Hans Ole Kleist isertitsivoq. Sivitsuineq tassa naammassilluinnalivippoq. Straffeqattaartunik takunissamut ilimasuleruttortugut. Atsioreruttoriga straffeqattaartunik isiginnaanerlugu. Tassa futsal taamaappoq, sekundit kingullerpaaq tikillugu. Pisoqarsinnaasarpoq. Uffam, nuann. Ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni, angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennanniunneq sivitsorneqareersoq sekundit 10 inuinnalerunaarpagaluunniit. Straffeqattaarnissap pisinnaaneranut Hans Ole Kleist isertitsivoq, kinguninngualu aamma IT-79 isertitsillutik. Finalemi bronzennanniunnermi aalajangiisuusoq Hans Ole Kleist arsarluarnerpaatut toqqarneqassanerluni. Imaluunniit uku målmandit arlaat unamminerup taama pissanganartigisumik sekundit kingulliit angullugit. Taama pissanganartigisumik ingerlasinnaaneranut qulakkeerinnittuusut. Angutinnguaq uanga isiginngitsuuinnarsinnaanngilara toqqagaanissaanut taama oqaatigalugu annertoorujussuarmik malinnaatitsivoq ilaminut saassusseqataasarlunilu. Sivitsuinerup immikkoortut arsarluarnerpaaq. Hans Ole Kleist. Aamma periarfissaagami. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. IT-79 pilluaqquagut. Ukioq manna angutiinnarsimasut pissartanngorniunneranni, bronzennattuuneranni, taamatuttaarlu Young Guns Futsal normu firenngorneranni, normu feminngorpat SAK Sisimiut, normu seksinngorlutik T-41 Aasiaat, normu syvenngorput Nattoralik Paamiut, normu otte Aqissiaq Maniitsoq, qulingiluaattut inissipput ATA Tasiilaminngaanneersoq. Ugguuna isiginnaarlutik pallagartaatigut erniinnaq ilisimatitsissutigilerumaarparput finale tanneq qassit aallartissanersoq. Pissangaqqataakuttooreerluta maanna nipangerlaalaassaagut, taava finalertussat aallartileriarpata maani Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput naikkumaarlugu.